Selamat hari Minggu. Selamat hari Minggu. Horas mah dihita naman dohoti parmingguan di bagas joro HKBP Mampang Prapatan lumubi dihamu natonggos obason dope mandohoti parmingguan di bagas joroon. Tuhan mah mamasu-masu. Minggu ta saderion ima minggu parjolo dung epapanias doho topik disuruh maka tidak kon hatani Tuhani. Gulaon ni apostel bidu walu ayat 14 saat ayat 25. Martang yang nahom mahita di bagasan rohat tabi. Amin. Merendeita sian buku ende nomor 14 ayat 1 ayat dulu. Marhite-hite guarni di bata ama, dohot guarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot guarni tod di parbadia, na tumopalangit dohot tanoon. Amen. Mandok moleate mahamu diamai, na mangarorohita, sian gomgoman ni haholomon. Jalan aposaton hita tu bagasan harajaon ni anak haholongan ni rohana. Haleluya. Haleluya.
matang yang hita. Ale Tuhan debata pargogo na sohatu dosan, amanami na di banua gijang, di pabotohon hodo tuak kaparroha nasian purbai marhite-hite bitang, naung tubu anakmu nasasadai, sondangi marohanami, asa hutadahami haporsiaon nasitongi, marhite-hite ibana, asa tarbahen dohot hami, mamereng hamulyaon sogot, marhite-hite anak haholongan ni roham, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Marede hita. Tatangion ma patik ni debata ima sian patik parjolo dohot lapatanna. Patik parjolo ahudo jabohoba debatam nina debatata dang jadi marakup au bahenommu debatam. Dia do lapatan nii oddo. Ikon ubiar rohata jalo humolong jalo upos mida debata asa mida nasana adong. Ima sahatna atong rap maingidogogo mahita mangulahon na hobar tu patik nai. Ale Tuhan debata sai pargugoi mahami mangulahon na hobar tu patik mi. Amin. Marende hita. Berdosa nama
tima dosata martangi yang hita. Ale amanami jala di bata nami na di badua gijang. Pargogo na suhatu dosan, pardenggan basa doho. Jala ro di saleleng nileleng na doasi ni roham. Say marpamuati maroham di hajahoton nami. Jala say undang be ingot akka dosa nami. Ay jot-jot do hami mardosa maradopon ho. Jala jot-jot do kusungguli hami rimasmu. Marhites yan pangalasyon nami. Dihatam ale Tuhan Jehovah, say unang paingot-ingot pangalasyon nami. Unang alang asin ni roham. Say urupi mahami, ho ale Tuhan debata hatuan nami. Paluahami, jala sesa dosa nami, ala ni anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Baga-baga ni debata taringot tuha sesaan ni dosa. Songon sitong na mangulu au ninna Tuhan Jahobai. Tung na solomo doro hakku midah hamatian ni parjahat. Nalomo doro hakku midah hamamulak ni parjahati. Tumadik kondalan na. Asa mangulu ibana. Hasangapon ma di debatan dan di gijang. Amin. Marende hita.
Hatani dibata turpuk epistel di hari Minggon Imasian Pesalmen bidu 40 ayat 1 ayat 6. Pesalmen bidu 40 ayat 1 ayat 6. Tajahama marsikat soring. Ende sian si David. Saitong huhaposi Jehovah, jadi dipaleng ibana dirina tuau, jala ditangihon alum-aluku. Jala dienet au tugijang sian gudung halonongan, sian dore napilhot, jala dipajojong tu atas ni dolok batu, marsi hohot lakalakaku dibaen. Dungi dilehon muse endena ibaru tu bagasan pangalanku, puji-pujian tu debatata. Landona marnidasak, gabe mabiar nasida, jala marhaposan tu Jehovah. Martua mabawa nama bahen Jehovah haposanna, jala nasoolo marbalik pai huton sigijang rohai, akkana paula-ula gabus rap mahita majaha. Torop doaka haluangan dohot sakap-sakap dibaen ho humokop hami ale Jehovah debataku dang tarpa jojor tuho nang penaung barita honokku jala paboaku dang tarpa jojor tahe dibaen toropna. Lima sahatna martua doa kana tumangihon hatani dibata jalan nau peopsa. Amen. Marende hita. Sonang doa ibadah dona mandongania. Tahat tidak kon ma persiatai songon na hina tidak kon nidongata saha porseaon disadok portibion rap mahita madok au persea di debata Jehovah ido ama pargogo na suhatu dosan na tumo palangit dohotano au persea di Yesus Kristus anak ni debata Jehovah na sasadai imana tina bunuhon sinis Maria na gabe-gabean sianton di parbadia adorang soraha bubuhan ido tuhatana tumaon na bernit di panghuman ni Silatus na mate tarpajal do ibana di hau pinar silang na tua tuban wato rudung ditanom na mulak mangulu di ari patuluhon na manaik tu surgo lahu hudul tu siamun ni debata Jehovah amanai pargono soha tu dosani disima ibana pai mamulak sogot tu tanoon manguhumi halak na mangulu dohot na mate
au persea dito di parbadia yala adong sada huria nabadia huria hatopan ni halak Kristen akan nabadia dohot dihasesani dosa dohot dihatai namadok mulak mangulu dosogot daging ni halak naung mate dohot dihangoluan na sora sudah. Amin. Tabegema tikting ni huriatta. Salam. Horas madita sa sudina. Tabegema tikting duriatta di bugasan minggon. Naparjolo guarni minggu. Guarni minggu tasor ima minggu parjolo dong epanias. Do topik disuruh makatidakon hatani tuani. Ulaun ni apostel walu Asap lopak 1:25. Napaduahon pasaton cenderamata. Saderom minggu tanggal 12 Januari 2025 pasaten huria ma cenderamata tu keluarga Situa Benhat Samuel Arif Lubantubing alanong jumolo moding ama Situa Benhat Arif Lubantubing dikki Arina Salpu dalam masa aktif marhubas di KBP Mampang Parapatan. Alani pinangido ma duksipul titingon mewakili keluarga Asaroma Tujolo. Napatuluhon parmingguan variatif HKBP Mampang Parapatan. Pinaboton tu sudah ruas HKBP Mampang Parapatan. Sederom minggu tanggal 12 Januari 2025 pukul 10 pituip. Marenganan di gereja HKBP Mamparapatan ataupun nado permingguan variatif Robi Mahita Pastaram Akka Kadungatta Laumad Dohotisa Paupaton Parguru Malua Sadarion minggu tanggal 12 Januari 2025 pukul 10 WIB Udutatama Marsiajar Tuaka Parguru Malua di KBP Mampang Parapatan. Pinabotot tu pelajar sidi asaria madohoti parsiajarani. Palimahon pilihan Natal dot tahun baru keluarga. Tapasa ma pilihan pertanyaan Natal dot tahun baru keluarga marite situa sektor tabi. Paunopon pendaftaran guru sekolah minggu. Telah dibuka pendaftaran guru sekolah minggu HKBP Mampang Parapatan periode 2025-2026. Untuk itu bagi yang berminat menjadi guru sekolah minggu dapat mendaftarkan diri dengan mengisi formulir dan membawa surat pengantar dari situa sektor masing-masing serta kepada sekretariat. Papituhon pembekalan sermon seksi guru sekolah minggu dari Sabtu tanggal 10 Januari 2025 pukul siawib marenganan di gedung serbaguna dipadu pada pembekalan seksi guru sekolah minggu HKBP Mampang Parapatan pendaboton tu sude seksi guru sekolah minggu Asaro Lao Madotisa Pauluhon pendaftaran pelayanan marturia HKBP Mampang Parapatan sesuai dengan program kerja Dewa Marturia tahun 2025 dan dalam rangka meningkatkan kualitas serta regenerasi pelayan song leader dan tim multimedia maka telah dibuka pendaftaran untuk pelayan song leader dan tim multimedia HKBP Mampang Parapatan. Bagi jemaah yang memiliki kerinduan melayani dan memiliki kemampuan dalam bernyanyi ataupun multimedia dapat mendaftar melalui situasi sektor masing-masing. Nomor sia distribusi almanak dan kalender HKBP tahun 2025. Tu sudah ruas HKBP Mamparapatan naneng majalo almanak kalender HKBP tahun 2025 Boima Tapangido Mariti Situa sektor Tabi.
Nomor 10, Uras Namar Sahid, kaboma di bagas tangyakta akar Uras Namar Sahid, hatan di bata, pasak madalam mutu jahoba, jalahaposi ibana, asa ibana paterehon Psalmet 77 ayat 5. Sapu sada, nomor ulang tahun, parhalado dot ruas pasaton selam ulang tahun, turuas ni huriatta na ulang tahun di Bogasan Saminggon, dok hatani di bata, dengan asyamud do gajang ni umur, jala dia beranga do hamoraun do hamuliawan, puda tulu ayat 10. 12, ulang tahun Pardongan Saripeon, parhalado do ruas pasaton selam ulang tahun Parsaripeon, terus ni huriatta na ulang tahun di Bogasan Saminggon, dok hatani di bata, alai ijolo ni salukna masyalongan situ mahamu ai dukupi haulongan ido rohai do gudang dosa sada Petrus 4 ayat 8. Para pengon terlampir akapelian hamulation dot na asing na susinatik yon taide ma diaros tabi na so dijaha di Bugasa ketingon semua ni mas antiting tuat tama masuk dari pesak matiki itu keluarga tubing pedo batu itu par tahun asa pesatun centar mata. Tabi gima kurusian PSW.
ameni debata na sumurung sian saluhut na roha. Ima mangaramoti ati-ati dohot pikiran munabi di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Horas madita sudia kamanginang. Lumubima akka na baru mulak dope sian bonapasugit manang sian liburan tahun baru. Jala oddo pe tamar saur di huriat tau pinasaha matuhamuna. Selamat tahun baru ma dihita. Mauliate ma lasrohata buhita marsaur muse di tongani huriata di bagasan minggu dung epipania manang hapapater ni dewata. Oddolan ni minggu manang tema jamita topik disuruh maka tidak kon hatani debata sian ulau ni apostel di bidu walu mamuka sian ayat 14 sahat ro di ayat 25 ujahama dihita alai dung dibege akka apostel na di Jerusalem naung di jalo halak Samariae hatani debata disuruh nasida masih Petrus doh si Yohanes manopot nasida tua manasida di tangyak koma akadongani asa di jalo to di porbadia aidang dope songgop to di manang tuise nasida asal terdiri do nasida tu bagasan goarni Tuhan Yesus. Jadi mangapehot tangan ma aposteli tu nasida gabe di jalo ma to di porbadia alai dung di ida si Simon akka aposteli mangaleo to di porbadia marhiti sian na mga pehotangan Roma ibana mabuan hepeng tunasida di dokma leo kamu ma kuaso si songoni nang tuau asa majalo to di porbadia halak ia hua pehot tangakku tu ibana alai didok si Petrus mamado ibana mago maho rap doho perak mi ai diri puho tertuhur si lehon-lehon ni debata marhite-hite hepeng dak perjabar manang partohap po di hataon aidang nabonar roham manang maradupo debata ipe pauba maroham sian hajahatom mi dungi pangido ma tutuhani anggia tarsesa tahi-tahini roham ai huida do roham di bagasan puguna pahit ni ihotan ni hageduhon alai ni nasi simoni ma mangalusi tangyakok kamu maau tutuhani asa unang songgo tuau nani do munai olat ni ima sahat map asa dung di hati dakon jala di hatahon hatain Tuhani mulak ma anggona sida tu Jerusalem laos di barita dope berita naulii di torop huta nadi luat Samaria olat ni ima sahatna huria nahina holongan di bagasan goarni Tuhata Yesus Kristus mauliate ma tapasaha tutuhatai ala totok kita diramoti dipalua hita dakolan mamulus sada tahun alai sahat mahita muse laho managam akka ulaon manang akka namasa dope di tonga-tonga ni perdalanan ni nguluta di las ni rohataido amang inang totong di sosohon tuhita sada ulaon na macai arga di tonga-tonga ni hadirion ni kalak Kristen akka na porsea situtu di tuhatai di taonon songonong somal tabigi sian pangodol honon nang siat jamita ni opui eporus masuk mahita tu sada tahun pakubasion na digor tahun pelayanan transformasi HKBP jala
nungahira taboto nanaing di juhum marhitei transformasi i marpardomua mai tu pakkobasion tu pelayan do pelayanan alelas do masude kelembagaan unit pelayanan di Huriata. Domu tu sima akka amang nuaing dipaingot hita do tamuak kainang taringot tu ulau nama ce arga di sahala Kristen di sahala si ihutok Kristus ima disuruh do sudi halak Kristen laho mabaritahon barita nauli manang hatani dewata anggoni kusuat do zolo di rohata sudia kamanginang i sepehita songo dia pe keberadaata sudi do hita disuruh tuhatai lahu mabaritahon barita nauli tu lihat pertibion jala ingot hita totong akamanginang hita pe adalah hasil perbueni parbarita nauli do hita alani na adong do na olo disuruh mabaritaho barita nauli ubain na adong saat ortu hita baritai jala tahanguluhon sedemikian rupa alani salilik paradihon turpuhon akamang inang nang di parsermonan di parhaladu pe pitorlau doroha bah tutu torok nai akka halak naung perjulu maka nguluhod doh mangulahon parbarita naulioni gawe tolhas nang tu hamisa diri tutudak kia pajupak kita amang tu namargoar misionaris na berprofesi misionaris alai pasti do marhite-hite akka misionaris naro tu daerah ta tulua tak manang tu lingkungata marhite-hitei sahat tu akka dongan gabe persea nasida dihanguluho barita nauli gabe imamu se sahat nang tuhita ra deba marhite natorasta doi ra deba marhite akka guru sikola minggu doi ra deba marhite-hite ditikki katehisasi sidi do kita adok patol hasso barita nauli bahkan mungkin adong do pera nai baru pe tolhas tibana ipola ni barita nauli ilam takas tibana odo pe watu si takas haluaun nasihat Tuhan ido amang parbarita nauli i nasahat tu hitabi alani i naing do berengota akka amang inang marhite-hite barita namasa di sonnuaing proses parbarita naulioni memang kadang-kadang dang ni parrohahon dang apala ni rencanakan sedemikian rupa alai ternyata tuhatai terus do ya pai huti huton jala terus do marsuru akka naolo mabaritahon barita nauli nange maju taida di jolo ni turpohon dak tajahanoni molo tabereng bibil tai adong do disi di surat tu barita di lele si Saulus halak Kristen aledak kola si Saulus nama ngalilei doho do akkana asing do pe di haraibana jala adong madido di bagian ni barita taringot tu pangalilioni didok ala ni biar ni akka zolma namar pungu di Jerusalem gabe adong mana lari mana di Jerusalem marserak mana sida akka apostel tinggal dope di Jerusalem alai dina marserakina sida ternyata ido mabahen sahat tu Samaria gabe adong akka halak nama bige taringot tu Yesus Kristus jala adong masa halak di si muse namargoar si Filipus ya dak terencana hian noni alai alani situasi gabe ikotu Samaria ibana alai di situasi nasongoni
tongdo marbarita nauli ibana. Jala marhite ibana ma gabi gudang halak Samariai olo tardidi. Olo laho mangyuton Jesus Kristus. Jala sada sian akan tardidi nakinga tabigi adong guar radio disi. Adong namar guar si Simon. Alai tortapatiurjo di parningotatta. Si Simon na di guaran na disi dang si Simon Petrus. Alai si Simon orang lain na somal di guar Simon Magus. Manang Simon magician. Manang Simon tukang sihir. Anang partodung. Dibering ibana. Sunna hiba do. Ha Kristeno non roy bana. Alay saliling na nga dong ajaran ni bana mangajarhon pabua akan nabi nahen na mabay sihir-sihiri sedemikian rupa gabe tertarik rohani zolma. Alay ala dohok di bana musi terdidik gabe dipikir aka natorop sunna unik do si Simonon. Jadi gabe dicampur ibana ma antara ni Nabi Notona sebagai magician alai sekaligus mese dohot na mangyuton Yesus. Gabe dianggap ibana ma jala diajarhon ibana tumim bodo ibana ala adong akka hasrungan na asing. Gabe daya tarik tertentu mai tu ibana. Alai akka amang inang di tonga-tonga ni situasi na songoni di BG akka apostel na tinggal di Jerusalem ma perkembangan na adong di Samaria nang torop akka halak nang terdidi disi. Alai kurang sikko dope akka pajjalon na sida. Alani diutus ma si Petrus doho si Yohanes. Borhat ma na duaon. Berek kita jo menarik akka amang inang da ya di awal-awali HP dimulani hak Kristenoni ya di bereng nasida adong napatut disan lalu ro akka apostolon borha mahamubah Petrus si dohot ho Yohanes tu Samaria nian molo taingot ati kamang inang halak Samaria kan hadulong ta masyarakat naso dianggap pala Yahudi don dianggap rendah doon adong do ku catat beberapa ungkapan-ungkapan ni halak taringot tu halak Samarion di do nasida do ya taringot tu halak Samaria di dok ya unang ma kubereng halak Samaria ai molo kuberek halak Samaria tudus doau tu nama mereng ya mamereng setabi ya binatang na haram. Jalai dok domu sesongonon, janganlah seorang pun makan roti orang Samaria karena sama dengan makan daging haram. Daging ahado daging haram tahe. Bedua nina nasida rupani. Jala adong dona margor Jesus bin Sirah. Maaf hata gor Jesus ya jamak doi dihalak ya halak Yahudi jadi adong dotong nama make hata Jesus alayadong bin Sirah dido ibana orang-orang yang bodoh ya aka halak na fasik ya na tinggal di Sichem itu orang Samaria jala adok sadanari anggon ahli sejarah do macatat ya warna si Josephus dilo taringot tu halak Samaria adalah penyembah berhala dan munafik. Beri kamu majo rendah naikan songoni ma dianggap nasida halak Samaria. Tetapi ternyata amang inang dibege akka sisean ni Tuhan Yesus nunga adong akan naung majalo Yesus di Samaria alani borhat mahamu Petrus dot ho Yohanes Pitor hatok donasida borha tusi jala omma amang inang
Molo taida perkembangan nak kedidok disi pitduk saha nasida ditangiakon nasida dia pehot tangan na tu nasida baru disonggopi tod di porbadia manasida. Tutu hasosonggop ni tod di porbadia di Samaria dak sarupa dohot ketika turunnya Roh Kudus tu torop jolma ditiki di Yerusalem. Ala ditiki di Yerusalem tengok dua te kamanginang disi dengan manifestasi sedemikian rupa adong didok songon dila ya si dila ni api alai odak pola songoni alai dia pehot tangan na go tod di porbadia ma nasida. Ada beberapa yang perlu kita pikirkan lagi di sinang tentang pemberitaan firman Tuhan. Ternyata nga adok kape benih sedemikian rupa di tonga-tonga ni halak Samaria laho majakob berita nauli. Dakyara pola lao rohani akasisian yang go dimulanai. Alai ternyata ketika ada situasi yang sulit di Yerusalem karena Saulus ya sedemikian rupa menganiaya orang-orang Kristen, lalu ada orang yaitu Filipus terutama sampai ke Samaria, kemudian di sana muncul taridama pabua adong doa kehalakna olok mangihutok Kristus. Jala dung mangula Filipus sedemikian rupa adong akan terdidi baru muse sahak berita tuaka apostoli baru rona sida sedemikian rupa bertumbuh madisia. Kristeno. Berarti adorang sosah dope akasisiani hape nunga adong benih Injil disi. Nga adong boni ni berita nauli disi. Jala ido akka amang nani haporsian ni akka perberita nauli. Adok sada amani huria na buat manamadokon Prepatio Evangelika. Prepatio Evangelika ido ibana songonon sasitong na di akka masyarakat dia pe adong dodisi naung di parade bonini berita nauli. Di budaya ni akka bangsona asingi nga adong nilai-nilai untuk boni ni berita nauli. Prepatio Evangelika dang do pesahat akka perberita nauli alai di bagasan nanunga adok sasitong na benih-benih yang mau ditumbuhkan menjadi berita nauli. Lausianido perdohan nahia tabering atiak kamang di monumen ni Leman Munson. Di monumen Le Munson di surat todo disi tengok dotehe Leman dan Munson ise dua halak misionaris na mati terbunuh di Lubu Pining. Di monumen nai di surat todo disi mudarni namate martir bonini huria. Tutu dangna asli halak kita mabaini manang di abad 10 pardohani alai di abad-abad pertama doi mulai muncul. Molo adong akka namate martir masuk tu satu daerah masuk manang mabaritaho berita nauli sasitong na disi adong boni ni huria. Tahidama akka amang disi adong boni yang mau ditumbuhkan. Alai ise do na yang menumbuhkan. Adong do sadanari do mutusia kamanginang. Mertangi yang do Tuhan ta Yesus ditangyak ko doaka sisian Yohanes 10:7. Alai do ibana muse di ayat 20 song. Dakola kasih dah hutang yakon. Alai doho do akana nang persea dope. Udah tahu kita ini siapa kira-kira. Akan aneng persea dope alai dok katorangan marhite-hite pamaritahon nasida. Jadi itangyak konau sebagai sisean
alai doho dope ditangyakko naneng persea merhite-hite parbarita nauliokku. Molobor atau merbarita nauli nga adong disan orang-orang yang akan percaya. Dan Tuhan sudah doakan. Alai perlu au iko berangkat merbarita nauli. Iko kata honokku asa sahat tu. Akan naneng persea nakiningani. Amang inang sasitong na odo na menyemangati akka perbarita nauli sa luhutna. Dang di botaibana dope gobaran manang nasungod dia di jolo. Alai ada satu keyakinan di akana olo na persea tutuhatai. Kalau aku berkata mengatakan firman Tuhan, aku mau memberitakan firman Tuhan, akan ada orang yang percaya. Sebab Tuhan sudah mendahului dan Tuhan sudah menanamkan benih Injil di sana, di budaya atau di tengah-tengah keberadaan orang sana. Jadi sasitong na akka amang inang holan haulu unyak kana porsiaido lau borkat merbarita nauli, tetapi Tuhan akan tetap melindungi. Tuhan telah mempersiapkan sedemikian rupa taringot tu barita nauli. Mulak kita tu barita ni halak Batak ise hiam madokon molo mamerek situasi ni halak Batak bui gabi halak na porsea amang inang ale mauliate ma. Ternyata dang mernaluja akap perbarita nauli na Rosian Eropa ikirim di tongos tu Tanah Batak jala ujung na gabe porsea di Kristus. Ditiki leman munson mate adong do manukun omak ni si leman amoding be anakmu ahado sidohonommu ninna dido ibana au adong anakku dope tongosok kudu to Tanah Batak imaha porsiaun ni sada ina naung modding anak na alani nanaing merbarita nauli alek kamang dangadong be anak na tutu alai staingot tanggal kematian ni Leman Munson justru pada saat ima lahir nomensen di Nonstran. Jadi tentak doa-doa kape di parade tu hatai akka amang inang. Dan itulah pemeliharaan Tuhan. Laho tu parbarita naulion. Nomensen kemudian sahak di Tanah Batak. Ya. Jalan nomen sedot na parjolo madapoton ise na mamunu sileman do munson jala mebir do na mabuni itinggal hondo bagasna rara ma barita nauli ni taringota ni akka amang inang laho papos rohat tado di akka parbarita naulion asa totok kita adong tubu di rohatta bah tutu tabu do hape nunga adong di paradi tu hattai jala totong do didongani akka parbarita nauli ido jala si ingotot ta akka amanginang tugas ta mabarita hoddo anggo haja jadina mungkin dang apalapas ditikikku do pe ditikita beno ni alai iko kata honokku haja jadina mungkin manang na 3 tahun nari sadia liling tuhat tado anggo na ubotosa. Kita bersyukur amang inang ala totong do sehu monitor sa penoaeng dongan na marbarita nauli tu halak badui. Idi do tehe badui amang inang. Sotung tadok na di ala adong dotong diakan di timur tengahan badui halak badui. Alai halak badui na zonok di hitau do. Tang bodoh pe memang di hatahun nasida langsung padohan hatani debata tunasida. Tapi mereka sudah bisa main musik tradisional mereka dengan bersenandung sedemikian rupa. Tapi senandung itu adalah nuansa Kristiani. Tatangnya koma jala saya totongdo di tugion nasida asadoho tauzo sahatu nasida disan laho madoho tisa. Tangnya kok kamu ala ngatong
sai si hol roha nek tu si. Nueng amang inang molo dung tabereng hape songoni asa marsitu tu hitaon dang ikos songon nomensen dang ikon songon Filipus dang ikos songon Petrus doh Yohanes anggo parsuruon ni debata tu hita alai di dia hita maringanan di dia ulaota di sido hita laho maka tahun hata ni debata jala metode pekabaran Injil pedak semacam suatu tapi kri ikosongon nabi nahen ni dongani bahenon laho marbarita nauli nda jala ido totong na dievaluasi ni aka ahli-ahli perbarita nauli unang saya pak sahok kamu semacam metode marbarita nauli daw jala molo adong metode diau tertentu belum tentu dong aku boy laho pasahato ni alai holan olo ibana patuduhon pabuahon aha nabinahen ni debatatu ibana marhite pakatayon na nalabok marhite kehadiran na tudongan nai disido tarida parbarita naulion. Jadi sikap ni halak Kristen tutungai kumarbeda ma ya laho patuduhon barita nauli manang hatan itu hatai di tonga-tonga ni kebersamaan. Dua padohan nama cai riko berengot tadda ni namar barita nauli hita amang inang di nahumaliak kita. Dak padohan ikon hutonomu Kristus dangi nuaing dang apalai di do akadongat tabe lau mabarita barita nauli. Alam moloi ya boido hita dituduh gabe wah kristenisasi donin na ujungna gabe ha olo gabe ililehi tamanang itor ditolak ningom ma alai dua padohanon molo taulahon disido berengon ni halak namar barita nauli hita do dengan ahamai sada ima hadameon atau damai sejahtera. Napa duahon ima keadilan hasitongan. Molo sai taulahon tapatuduhon hadameon padamehon pasti disido tarida adong sesuatu na berbeda sian akan dipurtibion amangina. Hatana labok mabahen asabui las manang sonang rohani donganna. Ido pertadda nasai maka tahun hatani debata ibana. Hasitongan keadilan amang inang yang sangat dirindukan oleh dunia ini sekarang. Hasitongan si patuduhonota di tonga-tongani ulaota di tonga-tongani kebersamaata tudongata pasti adong berbeda pakilalaan ni akahala na asing jala tutu ima hataridaan ni natakas tatadda tuhatai alis sekaligus tapatuduhon lomo ni rohani tuhatai di tonga-tonga ni mulut taon nuaing amang inang sadanari na perlu moloduk tapahami perbarita naulioni na pabua diramoti tuhat tadohita diiring-irik tuhat tadohita bakason nakita bigisian barita taringot tu si Petrus doho Yohanes diperlengkapi doho nasida doho kuaso na meragam alay naking doho haso songgop ni tod di porbadia tu nasida ternyata adong do akka na bohado guardionate ya na mangalului keuntungan pribadi iman namar guarsi Simon nakingani be sura adong dia usongoni huaso betutu ngelubi humibat au sian keberada aku nak nama sahon ya sebagai magician hape halahon tumi bodo pisiani ino alani ibu anibana ma sinamokna Roma 7 si Petrus doho si Yohanes leo kamu madiau songoni alai hepengon hu madedo
Berek kamu akka manginang. Aha do lapatan nyotahe mulu bangido sesuatu ale huleon di sonwaeng hepeng manang di somusedok guarna perak. Neng manuhur do kan. Jadi sakap ni si Simonon boido tu horonon. Ya, molo hulea keuntungan tu si Petrus doho si Yohaneson. Ale mau lihat ma. Tak kasian torakian amang jala oddo totong ikosi hanguluhonon ni halak Kristen akasisean ni Tuhan Yesus. Bahwa huaso ni debata danga dong naboy tu koroni. Asini rohani tu hatai doi marhite ya hita akan naposona. Jala amang inang sotung tapikir holan partohonan na tagor di sonwaeng ati pe Simon doho Yohanes ama Petrus doho Yohanes ya akka rasul dakolan partohonan na tataringoti di son alai sebagai orang Kristen. Sotung adong na olo tergoda asal laho majual menggadis Tuhani manang huasona tuhalak na asing. Jala hita pe sotuk tabai songoni. Jadi dua hal hita dang mabayan ale hita pe unang olo tergoda untuk songoni. Jala amang inang gereja pernah tergoda melakukan ini di abad-abad pertengahan. Ima masani Martin Luther jala ibana paninggat tumuse. Alasanga do masa di praktek ni huria molo huleo kepeng boy masih sadusakku. Jala hutuhor sesuatu ya adong sertifikat sedemikian rupa di leon. Hutuhori didok songo paliting ni hepeng nama dabu tiki huleon panuhorai songonima dosakku meloncat gabi boy au selamat alai Martin Luther mandok salah doi dang boy tu horon hasesan ni dosa adalah karena anugerah Tuhan semata. Karena itu Martin Luther memprotes sedemikian rupa praktik yang tidak baik. Mau lihat mak jala imah hitan waeng akka Protestan mengulu di bagasan hasitongan, tidak mau memperjualbelikan sesuatu untuk keselamatan dan memang tidak bisa. Alai parsitutuan ni haporsiaun. Padohan nakoras bodo tabereng jo amang di halaman 2 ayat 20 20 taringot tu pabahen ni si Simon ya tu si Petrus do tu si Yohanes ahamadi do nasida na parjulu di do mago maho rap dohot perak mi koras padohani baru idok muse dak situ horon si lehon ni debata baru patuluhon dak perjabar ho di hataon manang di harajaon ni debata baru nuadi dok pauba roham na palimahon pangido tutuhani anggia tersesa tahi-tahi ni roham jala na paunopod di dok pogu na pahit do pogum ni ihotan ni hagiduhon. Wah keras sekali amang inang alai laos di sidu tugu-tugu di dok asa paubahor roha unang adong akan masa songoni ditongani huria jala oddo rasada jauh-jauh noeng amang molo masuk kita tu transformasi pelayanan manang pelayan dohot kelembagaan HKBP asa bui pulin huriat HKBP ya ikut dausian akka praktek-praktek na songo pinatupani si Simon di adupan ni si Petrus dohot si Yohanes ikut tulus do ikut jujur do ikon pulin mangula akau laon ditongani huria alani noeng amang inang sian berita nasahat tuhita noengon disosoi do hita asa sudi hita marbarita nauli
Jala ditikki na marbarita na uli kita, ima marhite-hite, naboy tatok tapatuduhon hadameon, naboy tapatuduhon keadilan, jala totok tapadao akka godaan-godaan material, baik untuk memiliki kuaso dengan materi, alai sekaligus jo hitape sotuk tergoda alani akka material gabi boy tergoda meninggalkan ya ha Kristenota. Parpudi akka amanginang terbarita do sahalak misionar nong matua sian Skotlandia mangula di India. Mangihuton umur naikon mula namebana tu Skotlandia alanga matua. Alai dangadong naulo manggatibana sian Skotlandia. Ujungna isangahon ibana do sahat tu Skotlandia alai di dokma. Tutudo na so adong be anak ni Skotlandiaon negara tahun lako marbarita nauli tu India. Molo so adong be nang pematua au mula maau tu India muse. Guarni amatai adalah Alexander Duff. Alai direnukon akka generasi muda mai. Bah tutu. Lah sorong besiak kita be lau marbarita nauli manorson parbarita nauli onon. Mamukka siani itur Roma akka pardohan au radi lau tu India. Ujungna dang mula be Alexander Duff tu India. Alai nga adong be akka parbarita nauli. Allah home motivasi do dihitak ka manginang. Udutat ta do akka parbarita nauli onong adong. Asa unang gabi so. Sian ianak kon ni huriat tape atau mungkin hitape ikon adong do akka parbarita nauli. Mauliate ma tahun na lalu hita nga adok sada seminar amang inang paingotok kita rikok na marbarita nauli. Jalaha KBP mengangkaton nuaing asa marsitutu marbarita nauli. Tahun 2025 pe ikolam hehema parbarita nauli. Iko tabama nang akka parbarita nauli. Baik siak kuriata ikon adong ma parbarita nauli. Amen martangi yang mahita. Maulia temadiho ali di batama namin na paingotok kami di sada tugas na ikon ulahonon ni akana porsea. Ima mabaritahon hatam di tonga-tonga ni portibion. Maulia tema Tuhan kami pe hasil penginjilan parbarita naulion siat luat nadau do ubain na tubuh huriam HKBP naing songoni matong semangat nami alania li Tuhan mauliate ma diukap horo hanami nunga di juluani ho HP parbarita naulioni say adong do buni ni huria buni ni barita nauli di budaya di akka masyarakat naso porsea do penuaing alai naing porsea alani huasom atong pahehe rohanami ali Tuhan asa marhiti-hiti hami marbarita nauli sian ngulu nami sian akka ulaw nami ari-ari lam paherbang mamusia ali Tuhan ulaw na pinatupa ni huriam HKBP laho marbarita nauli tutorop jolma dope naso manadda ho sa tunuaing. Jala utangnya kok kami ma akka parbarita nauli nang diutus ni huriam HKBP itu akka negara na asing songonido di akka luat nasing di Indonesia asa marhiti-hiti ali Tuhan lam rarat barita nauli i di tonga-tonga ninguluon. Ali Tuhan las pasiding masyak kami roha na say naing mangasahon arta portibi do na mengalului keuntungan pribadi songon Simon Magus tukang sihir ali Tuhan nami molotung adong akana se mangelaela songoni paholang mayale Tuhan siak kami asiroham sahat tutangam memahami saluhuna
Pasu-pasu mahami saminggona li Tuhan dia kaulaun nami na meragam asa lam dengan aka ulaun nami ima bualas ni roha tunahumalia kami. Pasu-pasu mali Tuhan nang aka dongan nami na di bagasan persahiton amang natades manik amang pesta Robert Siakaan amang beli desa ragi si jabat sela burung perdusi inang nyonya silalahi buru gurning amang denri samosir songonido inang nyonya stopul buru pasaribu deba nasida dirawat di bagas nasida bi alai adong dona dirawat di rumah sakit ali Tuhan pasu-pasu aka ubat dampingan ni tim medis songonido aka istirahat nasida nang si panganon nape marhiti ali tuat tolhas hamalumun nisahid di nasida utangnya ko kami do aka dongan na berulang tahun kelahiran 12 halak di bagasa mingguon songoni ulang tahun pernikahan di 2 keluarga Tuhan pahot patugu roha nasida di lasni roha pertambahan ni etongan tahun baik di usia songoni doh di pernikahan mangalihut tugu ni roha totong di huale Tuhan lau mardalan nasida tu juluon gohi ale Tuhan pasu-pasum tu nasida marlas roha aka rumah tangga piale Tuhan asa tong dinggak komunikasi nasida bi mauliate madiho Tuhan songoni mado aka ulaun nami di tonga ni huria ngamulai kegiatan-kegiatan ni aka kategorial homa totong ali Tuhan nama masu-masu mardala do dengan saluhuna asima roham sadariope di akka parsauran nami ulaun sosial pasu-pasu ali Tuhan marhiti-hiti las roha nami bi jala marsangap nang guarno upuji hami maho di bagasan anakmu Yesus Kristus Tuhan si hokopami amin. Tapuji matuhatta laus tapasaha mapiliata edita sian nomor 666 ikon buanota berita. Amen.
Las jongjong mahita. Di batata do rajai dilepon anak sasadana manus pardosai manus pardosai Kau bisa doa diuran saluna kuasane Kristus martangiang mahita manangyakon piliatta tu debata. Ali debata amanami na di Banua Gijang. Odo haroroan ni saluhu silehon-lehon na dinggan do nasa ulibasa na mauliutus. Upasat tami masian na nilehon mitu kami pilihan nami tuho. Sa jalo may gabi uap na khusus di jolom. Pasu-pasu may jala ramoti. Asa huparhasyak kami pilihanon. Pati bulok karajaummu di tonga-tonga ni kuriam doho di portibion. Bukai marohanami marhite-hite tordim. Asalam hutadahami gudang ni silehol-lehom mitu kami. Asalam girgir kami mardok mauliate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Ali Tuhan debata amani akka hatiuron, haroroan ni akka dengga basa na mauliutus. Mauliate rohanami tuho, ala di papatar ho holong doho asini roham, marhite siap pangalehommu di anakmu Tuhan Yesus Kristus, gabe jolma humokop pami. Kuidahami siang gudang ni holong ni roham, dang nahasuhatan bidang na doho gajangna, dang na terdudu bagasna, jala dang na terdungduk tibona, ope pujion nami maho, ala dipabicarho barita nauli tu kami, asa mangulu kami di bagasan asini roham. Saya asima roham, sodangi mahami, leo mato dimipat yurho rohanami, asa toraku idahami habal gaummu doho panodang nasiakoi, saya lehom ma hami tu anakmu, bahen upani halu jaonna, ala natinaon naiha ngaluton homokop pami, asa mascohot ami mangulahod dosa, asa burjujala daulat ami marroha, pabua mauliate ni rohanami. Saya sungguli makuriam, asa olo mangalehor rohana, doho artanabi, bai silua tu anakmu Tuhan Yesus Tuhan nami. Papatarma berita nauli tu halak naso tu maddaho, do parugamona asing, asa marrongoman na sida roh mardapot to panodang naung bicari. Say lehon hiras ni roha tu akka perberita nauli, asa hatop rarat berita nauli itu ganuk luat na di tanoon. Say lehon hapis taras yakko tu akka panggonggomi doho tu akka suruan na pinabakina, asa doho na sida, patiurhod dalan ni berita nauli. Say pauduk ma rohana sida, asa rap ami mangului paretta ni anakmu, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin ali ama nami na di Banua Gijang. Say pinarbadia maguarmu, say Roma harajonmu, say sauk malomo ni roham di Banua Tongon songon na di Banua Gijang. Leo matu hamis sadarion hanguluan siapari. Sesa madusan nami, songopanesa nami di dosa ni dongan namar dosa tu kami. Unak kami tugihon tu pangujunan. Palua mahami sian pangago.
Aliana hinaholongan ni Tuhan Yesus Kristus mulak mahamu di bagasat dame jalo hamu ma pasu-pasuna. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debatama ho. Bisodakko Tuhan debatama buhina tuho jala asima rohana midaho. Didopakko Tuhan debatama buhina tuho jala dipasaorkon ma damena tutodim. Oh